Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tag kis no sawv ntxov na, sawv ntxov kuv thoj kuv niam mus tom tab laj, thoj ntsuas mus muag no na ces kuv rov qab los yuav txog peb lub zos lawm na ces kuv lam thaij me ntsis rau nej sawv daws tau saib xwb los nej xyov xav li cas thiab, ces nej sawv daws ho pab com com kuv thiab na. Yuav coj nej mus saib peb lub zos saib zoo li cas na yom. Tuaj tim no ces saib tag nrho peb lub zos na ces coj nej mus rau tim no saib peb lub zos saib os nws zoo nkauj npaum li cas thiab puas xis nyob na. Ces ntawm no ces yog peb cov liaj na yom, ntawm peb lub zos cov liaj. Ntawm no ces yog lub tsev, cov tsev uas nyob ntawm no zoo nkauj es lawv nyiam tuaj hu nkauj ua si nyob rau ntawm no na. Saib txog ntua peb lub zos lawm na. Peb lub zos nyob ntawm no, nyob rau toj siab xwb na. Ces tam sim no lub hnub tseem tab tom tawm tim npoo ntuj na yom. Ces ntawm no yog cov tsev uas lawv ua rau ntawm no zoo nkauj, saib tag nrho peb lub zos ntawm no uas cov tub ntxhais hluas nyiam tuaj ntawm no hu nkauj ua si na. Saib tsev coob kawg li thiab na. Ces kuv lub tsev ces yog lub tim no. Ces kuv lub tsheb tua tsis tau na, tsis muaj yawm sij lawm. Tsis muaj yawm sij lawm ces tua tsis tau, nws nrov nws li no. Yuav mus ces ib pliag mam li mus kiag xwb. Saib, tam sim no ces sawv ntxov Hmoob tab tom sawv los ua tshais noj ces pa taws nws ncho ncho na. Ces kuv lub ces yog lub tim no ces kuv rub los kom ze zos rau nej saib. Lub no na, lub uas nyob ze ze ntawm ob peb tsob xyoob ntawm no. Ces xyoo no ces Nyab Laj cov nom tswv muab tsev rau cov neeg txom nyem ib yim ib lub ib yim ib lub tsev no ces lawv muab ib lub rau kuv ces kuv ua tau kuv lub nyob rau tim no, tiam sis tseem tshuav nuj nqi ntau kawg li na. Cov uas nom tswv muab ces tsis txaus ces kuv mus txais thiab ces tseem tshuav nuj nqi ntau kawg li. Ntawm no ces peb hu tias qab ke no ne yom, qab ke. Tim no ces Hmoob kuj nyob tuaj kawg li thiab ne yom, Hmoob kuj nyob coob kawg li. Tim no ces yog qaum kev no na, zos qaum kev. Ho nyob rau pem no ces lawv hais tias yog qab ha. Ces ho mus rau lub zos pem no na ces puv ob peb yim nyob rau pem no ces lub roob pem no nws rau tas lawm tsis pom lawm. Ces pem no ces nws ho yog mab lawm na, lub zos nyob rau pem no ces nws yog mab lawm. Kuj muaj coob kawg thiab tiam sis lub roob tim no ces muaj lub roob tim no siab thaiv tas ces tsis pom lawm na. Saib peb lub zos kuj zoo nkauj kawg li thiab na. Nyob rau ntawm kuv nyob ntawm no ces nws yog ib txoj kev tsheb uas nws tuaj siab siab saum no, saib tag nrho rau peb lub zos. Ces txoj kev tsheb ces mus txog tim no na, txoj kev tsheb uas kuv nyob ces nyob ntawm no ces mus txog rau tim no. Thaij los rau sab nraum no no ces nws tsis muaj lub hnub ci tuaj ces thaij tau zoo nkauj kawg li. Cov tsev no ces yog cov tsev uas lawv tias hab karaoke, uas ib hnub los sis ib hmo ces muaj tib neeg tuaj nyob coob coob ntawm no hu nkauj ua si na cov tub ntxhais hluas, ces lom zem kawg nkaus li na. Ces nej leej twg tsis tau tuaj dua ntawm no no ces ho tuaj thiab na, ho tuaj ntawm no nrog cov tub ntxhais hluas hu nkauj ua si lom zem nyob rau ntawm no thiab. Ces ob peb lub tsev ntawm no ces ua poob nyiaj ntau kawg nkaus li thiab no na, poob nyiaj ntau kawg nkaus li thiab. Ces tsuas thaij li no rau nej sawv daws tau saib xwb ces yuav rov qab mus lawm thiab yom. Ces peb mam li rov qab sib ntsib dua na.